Bueno, estamos con el caso de un vehículo Honda Pilot que está presentando algunos problemas de misfire. Um, pero parte de los códigos que nosotros estamos viendo es este que dice problemas en el Engine Mount Control Unit. ¿Qué significa eso? Este vehículo usa unos soportes que trabajan eléctricamente, los soportes del motor, para corregir vibraciones en el motor. Entonces nosotros tenemos aquí el código de falla P15AB. Problemas de que no le llega voltaje al módulo del ACB, el ACM, perdón. Entonces aquí estamos viendo nosotros todo lo que tiene que ver con eso y lo que hemos venido haciendo nosotros de revisión, ¿verdad? Borramos el código, me dice ahí que si vuelve a salir, sí, revisar, dice ahí fusible, ya revisamos los fusibles también. Si el fusible está bien, entonces dice pasar paso 3, en el paso 3 dice aquí revisar los conectores en el módulo, ya revisamos, los conectores están bien. Me dice aquí que revisemos si están bien puestos o no hay o hay algún problema que estén flojos o algo, y ya lo hicimos, pero cuando revisamos aquí no tenemos voltaje. Entonces dice aquí no hay voltaje de batería, no repare, dice el corto que puede haber entre el fusible 15 y el y lo que es el módulo. Entonces en esta parte es que estamos nosotros, porque si no tuviéramos que hacer aquí un cambio de esa unidad. ¿Y cuál es esa unidad? Ya se lo voy a mostrar a continuación. Vamos a revisar aquí. Tenemos el vehículo conectado, lo estamos viendo por mis wires. Tenemos los relés y yo lo que hice fue alimentar directamente de un fusible para lo que es el ACM aquí en la parte del módulo. Si pueden ver ese módulo metálico que está ahí, ese es el ACM, y nosotros estamos alimentando, pero en los datos en vivo no tenemos voltaje. Entonces ya me suena un poco más sospechoso eso, ¿verdad? Eso es una de las cosas, porque el carro, cuando nosotros lo andamos manejando, él en un momento en la subida él tiembla, ¿ya? Y eso ocasiona misfires. Entonces ahorita lo tenemos encendido para estar haciendo un monitoreo de los circuitos del misfire. Vamos a salir aquí de este módulo. En el motor, problemas con el FCAN, o sea, no hay uno de los módulos, no se están conectando el módulo entre el PCM y el ACM, ¿ya? Entonces vamos a ir aquí, datos en vivo, vamos a buscar la palabra misfire para que nos lleve a todo lo que tiene que ver con misfire. Y aquí tenemos, miren, en el cilindro 1, 2 y 3 siempre tenemos problemas de misfires que se están ocasionando y están haciendo que haya, digamos, problemas que se ponen negras las bujías. Ya las corregimos, cambiamos los empaques, hicimos limpieza de los inyectores, hicimos el flushing, pero de pronto me fallan esto. Y en total el cilindro número 3 es el que de pronto falla más. Entonces estamos trabajando en esta parte ahorita. Es importante hacer notar, ¿verdad?, que este tipo de fallos son un poco difíciles, ¿verdad? Entonces hay que darle duro. Ya cambiamos, estuvimos intercambiando las bobinas. Si ustedes se fijan, el cilindro número 6 me falló una vez ahí, pero los que más fallan son el 1, 2 y 3, que siempre están con problemas de misfire. Entonces estamos viendo este caso aquí, señores, un Honda Pilot con este tipo de problemas que son bastante, se necesita un poco de análisis, mucho análisis, mejor dicho, para ver cómo podemos hacer aquí. Así que estamos en esto. Saludos a todos, gracias a todos los que ven nuestros videos, que se les bendiga. Hasta la próxima.